79. Өгділмішнің одғырмішнің түшеге тәбір бәгәлікі әйтілуді. Өгділміш жауап беріп деді. Бұ түш найт яқшы түштір пайдысы бәк көп. Немі үчін өзіңгі намы апық тәбір берсен? Түш тәбірге қарап маңыду әй ақ күңіл. Өрләш, әмі түште қадірлік болыш бәлгісі дұр. Кіші өрлігініче ұлығылыққа егі болуды. Түшті қанчы өрлісе, бәқт дәуліті шүнче зияды болуды. Қадір қымметке 100 абройға егі болуды. Бәқт шоғыты білін өрлігендік өрлейді. Ұлығылық білін әлді намы мәшһур болуды. Бұл сөзге мұны сөз дәлел болалайды. Түш өрігіче түшіні яқшы өріген. Түштіке шоғыта әзізліктің бәлгісі дұр. Балдақ мы балдақ көтіріліш қадірлік болышының аламыты дұр. Қанч көтірілсе, шөншілік қадір қымет тапыды. Дүния мәлі вә бәқт дәулетке егі болуды. Идіштік соны еліп ішкәлікін, аят асасының ұзын болыдығалықы дұр. Үшіп асманға көтіріліп өрлігәлікін, немі тілісен, Құда тілікінні бердіғалықы.